Hello guys, I am Aloto Naga and once again welcome back to my channel. Ajikali controversial video ekta bishi viral hoi ja ase. Itu laga tu Rambeni Liza aro side part Alobo Naga tai bi middle te phasi kena ase. Aro Naga manu laga chehra bi bishi bia hoi ase. Aro Nagaland te enika popular show enika create kura laga bi manu khan tu fake ase naki bhabi kena bishi bia hoi jai ase. Etu tu intentionally enika create kura laga nohoi kena aste aste pura tai nijor pura enika najani kena tai nijor pura enika bia hoa laga ase. To as a YouTuber, moi pura enika video na banaise koile kun video banabo na? Kila mani YouTubers khan pura video bana to Punjab laga, Haryana te, Delhi laga, kot kot happen kura laga bi video tu banai thake, aro tai khan bi Nagaland laga incident bi tai khan video banai thake, expose kuri thake. Etu tu YouTube laga kam hi ase kobo koile na, YouTubers laga kam ase. Etu nishina etu video banabole ahishe. Aro moi etia tu ki hosa ase, ki misa ase, ki black ase, ki white ase, etu kobole ahishe. Ajikali notun aro bi chehra bi ulai ase. Etu karne Aloto Naga etu situation kum hoisile kile apni video bana ase, etu bi nakobi. Ki karne ase koile aro bi aji ja rati pura video ekta notun ula ase, video nohoi, message ekta notun ula ase, etu laga bi moi koi dibo. Hoile bi sabse age apni khan laga opinion ti kun pura hi, kinika manu pura hi problem create kuri thake na? What kind of people creates problem? Etu apni khan comment section te koi sabi. Etu video last phale moi answer di dibo. Hoile bi etu tu Rambeni pura bia ase na, create kura ase na, etu Liza na, Aloto Naga na, Alobo Naga, etu moi etu khan na, khali moi la question tu kinika laga manu pura problem create kuri thake. Etu answer apni khan likhi sabi koi kena etu bi apni khan ke janai dia ase. Chalo video shuru kuribo, hoile bi notun ase koile morom pura subscribe kuri dibi. Etia tak bi subscribe na kuri kena sa manu khan ke koi ase de. Etu karne etu bi apni khan ke request kuri ase. Thik ase. To hosa tu etu problem tu kun create kurise koile, etu problem tu kun ke bi, kun pura bi create kura laga nohoi. Misunderstanding ekta pura ulai kena ase. Ki karne ase koile misunderstanding ekta ula tu etu Liza pura tai pura text private message ti tai laga nijor WhatsApp status ti etu khan likhia karne problem dangor ula laga ase. Tai bi intentionally nohoi kena, najani kena tai ni time pass na ini, inika show tu ekta entertainment karne ase, etu karne tai bi entertainment karne inika kotha likhi kena thakishe. Tai ini dhamali kuri kuri kena inika likha time te tai ulta pulta agla likhishe. Apni khan na princess laga ass kick kuribole sabole mon ase koile ahibi la. If you want to see her smudge na, so and so English pura ki bishi likhi kena ase, moi detail pura nokoba kila mane screenshot pura etu ulai ase. To inika problem tu jai thaki kena etu tu entertainment karne likhi ase, hoile bi manu ase to etu karne etu Rambeni tu mon te kiba kala thaki kena bohi thakishe. To enka kurile bi tai jun fight kuri loishe. To fight kura piche te bi aro Liza pura tai time pass karne etu aro bi started WhatsApp te ki ki te enika likhi shuru hoishe. To private message te bi na tu kunba manu khan ba tai ke message kura time te bi koishe ki etu Rambeni tu lucky ase ki moi pura tai ke na marishe na, etu tak likhi na thakishe. Aro unfortunately etu private discussion tu viral hoi jaishe online te. Etu time te aro bi etu Rambeni tu gussa uthishe. To etu time te Rambeni tu expect kuri thakishe apology from Liza. Hoile bi ulta aro bi problem dangor ulaishe. Dangor ki ki ase koile, etu Rambeni tu Liza logote bohibo para tu advantage ekta ase koishe. Etu matlab tu Rambeni tu olop chota ase, Liza tu dangor ase. Hoi, enka bi hobo pare, moi najane. Hoile bi eneka boast laga tai nijor proud laga kotha bishi likhi kena thakishe. Etu khan pura bia pura likha laga nohoi de, time pass karne, entertainment karne likhi thakishe. Hoile bi kun kun hoile bi etu tu bia pabo, especially maiki khan tu na pura choto moto bi personal loi thake to. To Liza bi enka koi thakishe, personally enka nolobi koi kena. To eneka problem dangor ula time te etu Rambeni pura gana ekta ulai dishe. Ki laga gana ase koile tai pura etu gana te na, kasam se I do not ne, moi nijor bi etu gana tu recommend na kure. Aro etu gana tu moi bi condemn kura ase, etu gana tu over hoishe kobo koile na. Moi tate bi comments likhi kena ase. "Your songs says everything" koi kena moi bi likhi ase. Etu Liza ke support kura hisab te pura. Kila mani moi koi najani kena thakishe. To etu gana te na kasam se apni khan hunishe koile nohobo de. apni miya ase, apni enika nijor la private body tu bikhai kena living kure. Gana te kasam se ekdum ganda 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 kotha koi kena ase. Ganda ganda kotha koi kena ase. Etu karne etu Liza tu tai la chehra eman red hoi kena gussa uthi kena video ekta banaise. Aro video te condemn kura laga kotha aro bi bishi jaise. Aro Naga manu pura Liza ke support kura shuru hoise. Aro Liza laga subscribers bi dum enika bomb, atom bomb gira nishina uthise. Poila moi khan para Harshit para moi khan ke criticize kura time te Naga manu pura Harshit ke support kura nishina. To Harshit bi Liza laga video comments te bishi comment kuri kena thakise. To etu moi bi dekhise. Hoile bi etu khan tu charibi, hoile bi example dia ase. To etu time te tai Alo Bonaga bi drag kuri kena ase. Tate Liza aro etu Renbini tai ekjon larai kura time te Alo Bonaga bi middle para ahise. Ki karne ase koile Alo Bonaga para etu Liza ke ignore kura la kotha para aro etu fight tu fake ase koi kena. Etu time te Naga manu pura gussa uthise. Ki karne fake fight te moi khan ticket dikhabole dise, ticket refund kuribi koi kena Alo Bonaga ke demand kura shuru hoise. Aro Alo Bonaga ke koise manu khan para, apni theology puri kena kile enika black business nishina laga manu ke scam kura ase, scammer, tai la ama laga nam tak loi kena ahise. Etu time te Alo Bonaga bi over kiba gussa uthise, hoile bi Isor jana manu ase, tai tu celebrity manu ekta ase, etu nishina tai tu enika reply na di kena enika weeks enika ahise, din bishi ahise, manu pura tai ke demand kuri thakise etu explanation tu. Ki karne ase koile enika hosa bi fake fight karne poisa loise koile nohobo koi kena. To etu time te Alo Bonaga para video ekta banaise. Alo Bonaga la hisab te etu fight tu fake nohoi na, etu host event tu fake nohoi. Hoile bi etu event te pura real fight tu thakibo napare, etu nishina entertainment khan bi na, entertainment bi thakibo koi kena tai jon ke matise. To etu matlab tu etu event tu fake nohoi, hoile bi entertainment karne tate program ekta etu dhalise, program dhalise na, program dhalise etu entertainment laga. To karne manu khan misunderstanding kuri kena ahise. To etu to apni khan bi bujise hola. Moi kun ke bi support kura laga nohoi, moi both side condemn kura ase. Aro Alo Bonaga laga galti tu ki thakise koile, entertainment ase koile, etu promotion kura time te for entertainment la, combat fight Liza versus Rembini, enka likhile bi entertainment likhile sabse bhal thakise, hoile bi entertainment na likha karne aro bi enika dangor ulaise, etu karne etu to Alo Bonaga laga galti thakise. Aro moi Liza la galti bi koi dise, Rembini la galti bi kuri dise. Kila mane Rembini bi gana etu enka na kuribo la para koise. To moi khan pura jana ase, maki tu maki ase. Maki tu maki ase, matlab tu tai khan chota mota bi hurt hoi jai na, maki ke criticize kura laga nohoi de. Hoile bi etu tu moi khan pura understand kuribo lage ase. To Liza pura Renbini ke, Renbini pura Liza ke phone kuri kena kotha kuribo lage thakise, hoile bi Liza pura tai ke block kurise. Etu karne Rembini tu tai ke approach kuribo napare kena enka gana likhise koise. Tai la excuse tu de, Rembini laga excuse tu etu thakise. To dusra number napai na ki na, Renbini tu na, Renbini tu sati laga boyfriend laga baba ama laga phone nai na ki? Tai khan laga phone te para bi phone kuribo pare to, kile na kure? Etu bi Renbini laga galti ekta thakise. To hosa bi enika nijor mamla tu fasla kuribo thakise koile andar bitor te para. Hoilebi tai bi enika gana kura manu ase, etu karne content ekta pa nishina tai bi etu content banai dise. Aro etu Liza bi tai bi content creator ekta ase, etu karne tai bi etu content tu bhal ase koina content create kurise for content sake, duita bi, duijon bi enika hoise. To tate pura dangor problem ulaise. Problem ula time te tate controversial laga kotha bishi ulaise, hoile bi etu tu moi pura mention nakuribo, apni khan bi pura jani ase, video lamba hoi ase. To moi khan enika hoi kena khotom kurise. To enika hoa time te manu khan Alo Bonaga ke criticize kura shuru hoise. Alo Bonaga ke koise, tai tu gana kura manu ase, ki karne enika la kam kura ase koise. To moi YouTuber ekta ase, moi business kuribo naparibo? Teachers khan bi business kure to, politicians khan bi business kure to, khota khota na, nijor la dukan khule to, showroom khule to. To etu tu kun bi personal life, personal business, personal revenue te tu involve kuribo naparibo. Etu karne etu manu khan bi galti ase. Aro moi khan tu both side laga story na huni kena, both side laga story na huni kena, etia moi khan pura Liza ke support kura ase. Aro Liza la subscribers tu boom koila kwan nishina etu bi uthise. Etu simply means tai ke bishi support kura laga. Alo Bonaga pura koa hisab te tai laga subscribers tu 500 na 600 para girise koi ase etu time te. Kila mane pura Renbeni ke support kuri kena Alo Bonaga la channel unsubscribe kura shuru hoise. To, Renbeni aro Liza tai jon bi 100% janise ki tai jon fight na kura age te agreement ekta likhise, tai jon bi koi kena ase, agreement ekta likhise, agreement te ki thakise koile tai jon bi koise, tai jon para koa la hisab te de, etu fight te koi kena ase, moi morile bi, moi jokhom paile bi, organizers khan moi fight kura manu duijon ke enika accuse na kuribo koi kena agreement likhise. Asa nohoile, legal notice bi phatabo para laga kotha ekta ulai ase. Tinjon ke bi against kura ase na moi na, Aloto Naga kile tribalism kile nijor Naga manu ke support kura ase enika nokobi de. Moi pura ke enika criticize kuribole ase aro pura ke enika appreciate kuribole ase. To sabse age moi koa nishina Liza laga. Tai enika, etu tu bitor mamla, bitor mamla ase, etu karne bitor mamla tu bitor te para enika solve kura laga hisab kura laga para tai ki karne enika aro bi video banai kena Alo Bonaga ke accuse kura shuru hoise na. Aha, enika direct accuse kura laga nohoi kena organizers khan ke etu laga event tu fake ase koa laga. To kila mani moi khan pura najane etu fake ase koi kena kotha kotha na. To apni expose kura time te Alo Bonaga ke criticize kura shuru hoise to. To Alo Bonaga to apni laga comments nola apni ke support na kuri kena apni ke ignore kurise koise. To ha, Alo Bonaga to busy thakise koise, tate wedding bi thakise, Guwahati jai kena tai laga uncle ke bimar karne jaise, to busy thakise. Aro Alo Bonaga to apni ke poisa dise hola moi jana tak to. To tai laga kam to khotom hoise to na. Apni tai laga show te ahise, fight kurise, poisa paise, jaise apni bi, tai bi tai laga nijor rasta te jaise. To Alo Bonaga para apni ke hoi reply kuribo lage thakise, hoile bi tai laga kam tu eku nai to etia tu na. You have worked for him, he has paid you, now everything is done na. Enika hoi kena ase. Hoile bi problem enika dangor ja karne aro bi moi koi ase de. Hoi, kuribo lage. Hoile bi moi eni possibility laga ekta koi ase. Aro Naga manu khan tu realize nohoi kena manu ke support kure. Kotha kotha. Poila city town te pura miya manu ekta ke Naga manu khan pura etu nijor Naga maiki ke biya kam kuri dise koi kena morai dise city town te pura. Kun bi realize nohoi kena truth tu ki ase etu najani kena. To truth tu ki thakise koile tai jon hotel te ja laga video bi paise nohoi moi khan etu morai dia chiti. To moi khan realize kurise ki etu tu maiki la galti ase koise to na mora chiti kotha kotha. O mota laga bi galti thakise hoile bi na. Etu nishina to moi kunba maiki pra Aloto Naga pra tai logote biya kam kurise koi kena video release kuri dibo, FIR lodge kuribo, moi na kurile bi inka kurise koile apni khan inka kura tak tu ekoi bhabna na kuri kena direct moi la ghor te ahi kena moi ke morai dibo to na. Khandan pura brothers sisters ama baba pura dusra colony ke kobo, colony manu pura ahi kena etia aro aste aste pura Naga manu organization pura moi la ghor te ahi kena moi ke morai dibo to. Etu karne moi khan janibo lage ase ki other side of the story tu ki ki hoile bi janibo lage ase de. Ki ki hoile bi other side of the story tu janibo lage ase. Do not be quick in judging others na. Aro moi laga video moi etu release kurise, moi ke bi quick judge na kuribi na. Aro etu nishina aro bi aji notun notun message ekta aha to apni khan bi kunba tu dekhibo kena paribo. Liza para koise, tai laga trainer tu Priyanka Chopra ke train kura laga ase koise. To etu karne tai tu poisa bi etu nishina dangor mangise. Aro poisa bi dise. Kiman mangise tu najane. Hoile bi etu nishina poisa dise koise Alo Bonaga hisab te de. To poisa dise. Hoile bi news hisab te tu etu trainer kun thakise, etu tu Priyanka Chopra laga trainer nohoi, etu tu Arunachal Pradesh laga maiki laga girlfriend ase. Aro etu comments tu fake nohoi, tai laga YouTube channel etu ase, apni khan dekhibo para ase. Tai para koi ase, etu Liza para before fight 1 week ahead, tai ke tai la boyfriend ke approach kurise koise. Etu nishina tai la boyfriend para tai ke 2 days tai ke train kuri dise. To etu nishina after 2 days, ekta rati 12:30 AM te, 12:30 manu pura huma time te, tai la boyfriend ke gym tai laga trainer ke text kuri kena, "Apni samphale ase, are you nearby or are you at your place?" To enika message aise, etu nishina tai la girlfriend para etu message sai kena, "Are, etu tu kuba fishy fishy lagi ase to, kun maiki para iman rati whereabout mota tu kot te ase etu hudibo na, ghor te ase na, moi la samphale ase. Kuch tu kala hai," maiki tu inka bhabibo to, etu nishina, etu maiki para tai la boyfriend ke koise, "Liza ke training nadibi, etia tu training nadibi, enika line maribo koise koile," inka kuri kena, etu karne etu mota para, etu tai la boyfriend para, gym master para, Liza ke poisa mangise advance. To etu time te Liza para excuse mari mari kena, Alo Bonaga to already poisa pataise, Liza to poisa na di kena excuse mar thakise koise. Etu time te, etu tai la boyfriend pra tai ke train na di kena enika finish kuri dise koise. Etu time te aro Liza para gussa uthi kena, "Etia to apni laga chehra moi ke na dekhabi," koi kena tai la master ke, etu gym master ke, tai la trainer ke, "Etia to apni la chehra moi ke na dekhabi," koi kena pura social media te tai ke block kurise koi ase. Aro etu tai laga girlfriend para koi ase ki, tai laga boyfriend laga saman, gym gears na, gym laga saman khan etia tak bi Liza la ghor te ase, aro Liza to etia tak bi wapas kuribole koi bhabna bi na kuri kena ase koise. Kila mane tai khan ke block kurise, kinika Liza ke contact kuri kena saman pabo. To Liza to tai khan la ghor jana ase, ini delivery bi kuribo pare to na, manu ke pra na. Etia tak bi gym laga saman bi Liza la ghor te ase koise. Etu tu fake laga nohoi, original ase. Apni khan bi etu profile dikhibo para ase, video te chehra bi ulabo para ase. Etu karne news enika ulta pulta ulai ase. Aro moi last request kuribole mon ase ki, morom pra kun Liza laga subscribers ase, unsubscribe na kuribi. Renbini pra koise to, Naga manu khan tu murgi kot te dhana dia tate jai koise to, etu nishina na kuribi. Moi bi Liza laga subscribers ase, tai pra video bana time te moi la brand bi watch kuri di kena na, moi bi tai ke subscribe kurise, sai thakise. Etu nishina moi to subscribe etia tak bi kuri kena ase, apni khan bi enika kuribi na. Etu tu enika choto choto moto la bacha la khel na khelibi na. Aro Alo Banaga laga unsubscribe kura manu khan jai kena resubscribe kuribi. Liza laga subscribe kura manu khan enika subscribe kuri rakhi dibi. Video to sabole mon hole sabi, na sabole mon thakise koile na sabi. Hole bi enika murgi dhana kot phelabo tate na jabi na. Morom pra etu bi apni khan la mon te rakhibi. Enika kurise koile apni la maturity dangor dekha nishina ase de. Aro moi poila question ekta hudise na, kun hi problem create kuribole, create kuri thake, etu moi question kurise. To, the one who thinks himself that he is popular or celebrity, na, they tend to create problems. Cho, etu moi simple English pra apni ke koi dia ase de. Kun manu tai nijor tu popular ase bhabe, etu manu pra problem create kure hodai. Etu tu quotation ase, Aloto Naga pra koa laga nohoi, etu tu quotation ase. Etu karne kun problem create kura ase, nijor popular ase bhabia karne problem create kuri thake na. Etu karne nijor tu popular ase, etu ketia bi nabhabibi, moi ke bi koa ase, pura manu ke koa ase, I never think of myself that I am popular. Na, hosa bi moi tu popular nohoi, etu karne ketia bi enika bhabna nakuribi. Hoile bi, think you are somebody and it will compel you to become somebody. Na, if you think you are nothing, you fail. But if you think you are somebody, it will compel you to become somebody. Etu tu moi la personal quotation ase. Etu karne always think that you are somebody. Hoile bi enika apni tu kiba uncha laga ase, popular ase, etu tu nabhabibi na. Etu karne etu bi apni khan ke janai dia ase. Video tu lamba hoi ase, bishi kobole mon ase, hoile bi ete para khotom kuribo lagise koile aro bi ani dibo. Aro moi kiba gulti hoise koile maaf kuri dibi. Hoile bi etu tu moi ki news tu ulaise etu koi dia ase. To Aloto Naga para ki tate create, notun create kurise nohoi to na. Apni khan jana manu khan hoi. Moi ke against kura manu khan to against kuribo. Hoile etu tu moi, I don't give a damn shit about them lah. Etu karne etu apni khan ke janai dia ase.